Tata mboguehára, Bombero, ohai David Galeano Olivera. Tata mboguehára niko ha'e kuña ha kuimba'e ipyapy ha imbaretéva, py'aguasu memete, oikóva oipytyvõ mba'e vai ojehu jave. Ha'ekuéra ndoikuaái kane'õ py'amirĩ, hekove jepe ome'ẽta hapichami rehehápe. Tata guasu opu'ãvo ha tekoháre ojahéi, térã tata ohapývo tapicha rogamimi, ñahenóima chupekuéra ha pya'épema ou. Peteĩ tesapirĩme ñandeykérema oĩ. Ha oñepyrũma ombogue tata pytu iñarõitéva ha py'aguapy ome'ẽma yvypóra maymavépe. Peichaite oiko hikuái tata mbogueharakuéra, ára ha pyhare ha'ekuéra akóinte oĩ, tapichápe oipytyvõ ha ndojeruréi mba'eve. Anietéke chupekuéra jaheja ha'eñomi, toñandúke ñaimeha ijyke rehe avei, ha Tupã tohovasa hekove ha hembiapo.